tura hoór di no fari. Te hoiccé maiyafuaindóre ki diya foribó tuáñra zar. Etolla buli onora zanai. Te maa boinain ekkán, Rohingya bái boinain ekkán, ar bahani mara hók buli beci betar óibo. Yián Rohingya bái boinain ekkán asé. Te maiyafua biya cádi dibálla beci betar óibo. Yián onora zanaito hoódde. Beci obab. Izzotor man beijjot óile añára maa boinain zulum óiye buli no ni mone goijjó na. Te Rohingya bái boinain de tuáñra átot dóri hoór dóri hoódde. Ar maa nai de uggúa zerfua, bái boinain nai de uggúa zerfua. Obab ót foribo, Allah tuáñra no dibo, tuáñra ekka saiba buli tuáñrare ekka hoódde, hoór átot dóri añára maa boinain. Ji, hás gorí báiyain onora fúinno, toi sorasori maiyafuain loiyóre kontek gorí fare de héngila taráttu mobáil asé, mobáilor mazé hotábattára hoiyóre taráttu zasá basái goríyóre hár uggúa Allar bondaye hámaha bidiyo. Tiañ foicá hodún diya forer? 20 ba 30 házar diya forer. Suror saman diya forer de inor. Há, ji. Toi zamaire hono tiañ foicá diya forer né? Tiañ foicá kúzile diya forer, añára ki gorib manúic, ere ki faijjé, ki dibar asé, añárattu hono dur kaibar cókti nai, onora zodi zetará dibar tará kúzi diyóre añára di faillé re, Allaye zodi diya faile onora ki dite kudurot asé na? Allaré saiti, siyan maiyafua saiti. Añára hono gorib, añí to sára neçi bolla di faijjí, añí to kessú di no farir. Ettú di farir deri, onora zetará gorí faro tará neri, dui házar fua honi mikká di no farir, tiañlla buli no nizar, maijjé te tiañ asé de dala tala loi zar goi, to añár goi to aigiyói. Tendila obab tiriya, sari mikká obab firi badi, racon duwa fa, ere ki nun den na, mori den na, ere ki tiañ den na, ine ki kulan na, oitte dere bout kessú háite mone hái no fare, loi no fare. Endilla ari. Ekka osuk óiye, sikitsa gorí no fare. Duwa dabai suraite zai no fare. Gasot ek din aile aró dui din salon di duwa batti hái no fare. Ki añárottú háile ki fuainde bor gore, añár fuainde bor gore, añár fuaindottú baf nai. Tui ki ar zon salaiti yián ho. Yiánolla buli beci ocanti. Der fua bati félai faille. Añí ekkán suwab faiyum, duwa ekkán suwab faiba gori kini ola uggúa zamai faile, uggúa girabas gori faile, onora yó Allar hañsé suwab faiba. Yiánolla buli onora maa boinain hañsé ekka zanai diriya, Allaye zetará gorí fare, tará gorí fare diriya onora. Beci dukkór halot. Añí zodi gorí faittam, añí gorí faittam, añáttu dur kaibar cókti nai de. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí aijja onorar muúntu arekbar aigiyói goi. Aijja uggúa maiyafua zibá cámme dekór ibá óilde zasé gura hálot Indiyar modé giyé goi, maa baf hára félailde uggúa maiyafua. Toi etodin foijjonto, 8.5 bosór foijjonto ziyólhánar modé Indiyar modé accíl. Toi ehón ibáre ziyólhánottú eri diyóre baade ibá zasé ze honó surot goríyóre ibá maincór fúañti híngila Bangladecór modé aigiyé goi. Aánor fore híngila fulicoré gosái diyé, Indiyar fulice mani CIC modé kempor modé berai diyé. Ar híngila ibar maa baf tuwai no fai baade ar zasé ibar maa baf asé né nai yián ibattú aijjó foijjonto zana nai. Yá baade ar zibá niki híngila ibar sañsi uggúa híngila zerfua ibáre tuadde híngila hóbor faiyóre ar maiyafua ibáre liyainné. Liyanor fore ibáre zasé ekbar hálaiye faler, ehón ibáre zoijjé hórot biya dibolla buliyóre becadiyar kessú Rohingya boinain báiyaindóttun kessú modot saádde, ar ítara zubanottún ki hoódde yián añára diyan dóriyóre fúniyóre ar BDB fúranti foijjonto last sai baade ar uggúa báiyor hañsé foóñsai diyóre kessú modot goríba buli añárar torfóttun acá gorá za. Ó hála, tuáñttú keén óiye de, tuáñre kiyólla boicó de, ki hoitó sódde hoón sai? Añí hoitó saidde, añár báñgi ma Indiyattú aní CIC r ofisot gotá diyé, héntu zate zate tuai taiyaré añí faiyí, añára tará talac goijjé, tará añára talac goijjé. Toi añí eçé así de honó zerfua yó no zane, talac gorí de hísabe añí to asé tuaiyaré ainné goi. Anor fore aijja asé de zerfua aiccé de beci deri no, mac mac ani godde, 8.5 bosór ziyólot accíl. Toi harone añí zate tuai tai aiccé goi, zerfua yó añáre sinné bogor. Añí ainní. Toi maiyafuattú maa yó nai, baf nai, duniyar modé kiyé hoitó, kiyé no dile toi ene morile hañde na. Yíanolla buli onora bái boinaindór hañsé ekka tuáñrare zanai saidde. Biya cádi di saile di no fari, tiañ foicár beci obab. Zura di no fari de hoór, di no fari de hañs firon. Aiccé de ze mac mac óiye, zura hoór di no fari. Te hoiccé maiyafuaindóre ki diya foribó tuáñra zar. Etolla buli onora zanai. Te maa boinain ekkán, Rohingya bái boinain ekkán, ar bahani mara hók buli beci betar óibo. Yiánolla Rohingya bái boinain ekkán asé. Te maiyafua biya cádi dibálla beci betar óibo. Yiánolla onora zanaito hoódde. Beci obab. Izzotor man beijjot óile añára maa boinain zulum óiye buli no ni mone goijjó na. Te Rohingya bái boinain de tuáñra átot dóri hoór dóri hoódde. Ar maa nai de uggúa zerfua, bái boinain nai de uggúa zerfua. Obab ót foribo, Allaye tuáñra no dibo, tuáñra ekka saiba buli tuáñrare ekka hoódde, hoór átot dóri añára maa boinain, bái boinain dóri. Te hoiccé maiyafuar maa baf no táile añí, hála óile añí, maa óile añí. Te añí de ehón sára di, añáttu fuain beci de, ehón zagói zagói goré. Te añí hoódde, añár baáni añí no mori zaile zaibo de, añí hoçé zaibo. Yíanolla buli añí sára di, añáttu baf nái fuain dottí, só zon fuain asé. Te maiyafua hoçé zaibo. Gótona beci soli zargói górot. Yíanolla buli onorare zonai di añí. Uggwá bacca maiyafua hoçé sára di no farir. Yíanolla buli onorare zonai di añí. Beci dukkór halotor hotá. Di no farir de hotá hoór, di no farir de hotá hoór, di no farir de hotá, uggwá bacca maiyafua ki lage onora zano. Aijja maa boin tákte buli hoór loi faitto. Añí hál ói giyói, gunzatu zaga andi faijjí de. Bát tin bar hono aijja racon no, ges no fa. Racon bái de di tin bar. Añár iyót ka, añár iyót lo, añár iyót age. Te onorare zonai di, onor dukkór halotor hotá, añí kessú goríbar nái. Gunza bóle zaga andi faijjí de. Assalamu alaikum. Hé, ó boin, tottú ki óiye de hoó, ekkena gorí añárar báiyaindóre hoóiso. Añí Indiyattú aiccí de 8.5 bosór baade. Aiccí de bosóre dui tin bar giya racon no faiyé. Yá hono maincé eto kessú sáñzer, giya sáñzer, attíyo sáñzer to mone no. Aijja zodi maa táito, baf táito, íin no faitto, no faitto. Kintu hálai zettóran fare, ettóran goródde gorí. Aijja táibolla zaga, aijja zodi onno manúic óile táibolla zaga ódde no, dakka mari baár gorí dito. Te hálar fuain cúain nai, aró hotobar niyala de. Hálai hoódde íba hoçé zaibo, uggwá hoccá der fua. Eén hoiyóre aró no niyala de, añí ero hañdi.